What's up everyone, welcome back to my new videos. Gan tini video kwtal no jotono haino lamsogo. I hope no joto kaham kwrwng tongo, joto kaham kwrwng tongo. Hingke tini video hingke belai no interesting nai, tani hwnmale tini video go ang nono ani home tour khai phunuknai cha. Hingke ani nogo twma rok tong, ani nok bahai bo, hingke ani nok bwskango twma views rok tong, bahai bo views rok, hingke ano joto tini phunuknai ta. Hingke tini video belai no interesting nai, haini bagwi norok ani channel no subscribe khai kho hingke please subscribe button no singwi subscribe khaigwi tei notification all o rwdi, tani hwnmale ang video upload khaikhe nini notification manai jak. Hingke video no kisa phano skip ta khaidi, tani hwnmale video no skip khaikhe o video ni mosla norok maya khanai. Haini bagwi video no payasak jora nai tongdi. Enjoy khaidi ani video no, hingke comment go khai sadi tei bom hai content no nai musuk, hingke om hai naithok naithok majidar content tei bini bagwi toi phainai ta. Guys, oro hingke chini nok, chini nok lama hingke le omo hingke teisa kuphur ni main road no ta. Yang digi hingke twi bazar thangmani, yang digi hingke Manik Bazar tei khe Telmara thangma hingke omo main road tai tabuk lama ni construction choloi tongo ta. Hingke ule oro hingke chini teisa kuphur ni bazar. Hingke omo hai khe chini nogo hai thang ta. De. Omo khe chini nok wngkha ta. Hai khe nogo entry khai hingke le or jaga hingke, or jaga hingke ani parking khaijaknai nok wngkha ta. Oro hingke ang ani bike parking khai ta. O machine hingke free ma mani si government ni hoite mai nakjaknai. Hingke omo hingke chini agini nok atwi wngkha ta. Oro hingke o miya rok rw phuru hingke kwdwkma rwya diba hingke oro thabago rw ta le. Omo khe chini first scooty, mobile leak wngwi hi hai berai tongo ta swnamjak ya kho. Hingke ule chini nok hingke hai wngkha ta. Le nok bwskango hini jambra bwthai kaisa tongo le. Jambra bwthai. Omo khe just nok bwskango si hinwi di. Hingke nogo hingke hakhe entry khai hingke le or jaga hingke nukar wngkha ta, nukar, nukar swnamdrok si. Le nukar. Hingke oro nukar no oro hingke nogati. Nogati go hingke le. Omo khe nogati wngkha ta chini. Le nogati ni taila. Hingke noksingo hala hingke esa wngkha ta. Noksing ba guys kisa manak sinai kata. GoPro ba low light go aswk sam khai hingke. Le oro hingke sitting room wngkha ta, chini sitting room. Hingke ayang digi hingke ani parents rok ni bed. Hingke oro hingke le guys, yang hingke bai ni bedroom. Bai ba thang hamba hai khali wngkha ta bedroom. Hingke yang hai khe phai hingke yang khe ale wngkha ta, he manwi rok tong mani. Store room hai wngkha ta. Hingke yang digi, yang nok ni phaigwi oro hingke ani room wngkha ta. Le guys, oro hingke ani room wngkha ta, ani room hingke hake hala wngkha ta. Ani room sida pida hingke ang sida pida khe phunuknai tani hwnmale. Ani room kisa thamok jai wng tongo, sida pida khe nono sida pida khe phunuk gana tani norokno tei oro me omo ang video khainai hi hai oro sajagwi swnagwi khainai bana. Ano omo hai khe omo hai khe phunuknai, ani oro hingke kunu fake jinis kwrwi ta, ang kunu fake rok khaiya, hingke le omo haino ani room hi le hi. Omo hingke chwng Manik Bazar o football paiphrwngni chini trophy. Guys, naidi le. Champion Manik Hati football tournament. Football tournament chwng pailaiphuruni cup. Hingke le omo hingke downtown o chini college o pass out wngphuru farewell ni memento rwjak mani ta. Hingke hi ani table, mera table kuch is tarah hai guys. Hingke oro hingke khata rok boi rok wngkha ta. Hingke le guys, ani wall o naidi norok omo ani videos ko nukha nai, ani wall o hingke omo hai khe picture rok, mane motivational quotes rok swijak ta, hingke oro hingke agini photos rok hi, le hi star. Omo hingke first chwng Guwahati thanglai phuru berai laimani rok, omo hingke Shillong o photo bujakmani rok. Nai hi. Le, hingke, le. Give thanks unto the Lord. Omo hai rok khe nukha hingke mane room hapro hingke motivate wngo ta. Hingke yang digi tailang kaisa tongo. Tailang khulokna hingke. Le. Tailang khulok hingke, le oro hingke main lama wngkha ta, main road. Hingke yang tei tailang tei tei baisa hola hingke. Chini ban. Yang khe chini ban wngkha ta. Hingke guys, ani room hingke omo hai wngkha ta. Room hingke no nok toba phunuk laha. Le sitting room hwnkhe omo hai ta le chini TV or jaga hang khaijak. So guys, ani room tour hwnkhe omo hai omo swk wngkha ta. Je ani nogo tongmani nok kaisa se hwnkhe ba aswk kisa se hwnkhe ba aswk je tongmani phunukha. Hwnkhe nono ang ani mane manwi kaijak rok tongo chini oro surrounding o tongma rok tongma rok ang phunuk sinai ta. Guys, ule omo khe chini nok, hwnkhe yang tei lama phaimani wngkha ta, hwnkhe oro hwnkhe chini birthplace, hwnkhe birthplace ni ungkologo hwnkhe ule chini pukhri bo tongo ta, ban, hwnkhe oro hwnkhe ani palai twi age tongmani ta, oro jaga palai twi kuphur khe rang block age nukno bo thwi pila ta, khachuchu hwnkhe chini kaisa kainwi buphang rok bo tongo. Thaichuk chara, oro hwnkhe thaichuk chara. Hwnkhe oro hwnkhe aloe vera tongo. Le aloe vera hi soi sat khe wngnai. Hwnkhe hi guys, dekho orange. Bwthai kwbangma tongo komla chini oro. Yang bo tongkho, dekho guys, orange. Omo hwnkhe o ama age regama tangphuru, ama age o bolongo regama tangphuru, omo komla bagan ma hogo ta haphuru komla toi phigwi kaiphimani aswk tol ha. Dei mui masing khokleng rok tongo. Omo khe banda wngnai na. Omo khe banda. Hwnkhe omo khe thalik hi bara tei bai thiya khe thalik thainwi jat. Hwnkhe oro khe kol. Omo khe chini toilet wngkha ta. Hwnkhe le oro omo hwnkhe chini rubber pherimani machine wngkha ta. Hwnkhe yang naisdi chini nok bwskangni views. Thaipung buphang kaisa. Sorry, thaipung buphang kainwi tongo hi. Oro kaisa. Hwnkhe oro tei phangsa ma khe kotor wngkha. Dei. Thaipung buphang ta. Hwnkhe guys, nirok ani vlog agini go nuk khna. Ang thaichuk khakmani. Lei. Chini birthplace ni just ungkologo thaichuk buphang tongo, thaichuk. Hwnkhe oro hwnkhe lei boroi buphang tongphlang kha. Guys, chini nogo hwnkhe fruits mang se kwbangma nokbra bari. Kisa misa fruits rok chwng pai chai yo ta buino rok jai yo ta chini oro se boroi tongo, thaipung tongo hwnkhe. Lei boroi buphang, boroi buphang oro tongmani age. Haphano mung rok ta tangphai rok. Lei guys, omo khe kuwai buphang. Kokia buphang. Omo hai wngkha ta, yang khe chini nok ungkulukni views wngkha ta. Omo 2010 nogo swnamani nok se. Yang khe main road wngkha ta. Omo khe entry ang rw nono phunuk pai ha le. Oro hatai hinkhe chuchu tei nok hata amani buma bupha songni nok hata oro hatai go hinkhe chini nok hinkhe tola o hata. So guys, tini ani vlog nuk tongkha na, omo hinkhe ani nok bwskangni views, hinkhe ulo yang di hinkhe ani nok, oro hinkhe ani nok. Hinkhe guys, tini ani home tour video aswkno. Hinkhe jodi guys, nirok ani video naithokjak hinkhe please don't forget to like, comment and subscribe. Till then, tei kaisa video go, tei kaisa vlog o nirok malaisinai. Jotono hambai.